Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсуа дипломатиа аиубилеи. Аԥснытәыҟа аполитикатә усбарҭа 70 шықәса ахыҵит. Афырхацәа хашҭра рықәым. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхаҵа Рафаел Царгәыш дахьынхоз аҩнаҿы аҩыра кыдҵоуп. 30 шықәса ҵит ҳреспублика адәныҟатәи аполитикатә интересқәа ахьчоижьҭеи Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр. Традициала ишаԥу еиԥш, Аԥсны аиҳабыра ахаҭарнакцәеи аҳәаанырцәтәи асасцәеи Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иргәаладыршәеит Аԥсны аиааира иахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз афырхацәа. Анаҩс имҩаԥган аныҳәа иазку аизара. Уи ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Еиҿкаан еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҭыхыз афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳтәыла адәныҟатәи ашәарҭадара, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рыбжьара адипломатиатә еиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара, аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара, имаҷым адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапы иану. Аԥсуа дипломатиа аҿиара ианылеит Аԥсназы имариамыз аамҭазы. 30 шықәса раԥхьа иаԥҵаз аминистрра ҳтәыла ихьыԥшым ҳәынҭқарраны аҟаҵаразы адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы инанагӡоз ароль ҳаракын. Иахьатәи Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба адипломатиатә усбарҭа аветеранцәа ирыдиныҳәалеит ари амш. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы инарыгӡаз аусқәа рзы. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистрра 30 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит. 1993 шықәса, лаҵарамза 14 аҽны, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳусбарҭа аԥҵара иазку ақәҵара инапы аҵаҩит. Аԥсуа дипломатиа ҿион ҳаԥсадгьыл аҭагылазаашьа акырӡа аныуадаҩыз. Убри инамаданы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳдипломатиатә маҵзура аветеранцәа. Иара убасгьы ҳусбарҭа аппарат хадеи аҳәаанырцәтәи аусбарҭақәеи русзуҩцәа. Усҟан даара ицәгьан аусура, адунеи зегьы рҿынтә иаауан адипломатцәа, уи, значит, ақырҭцәа ирыдгылан азы ҳара даҽакала ҳхы мҩаԥаҳгар акәын, ишԥасҳәара, иҳамоу амч алшарала зегьы ираҳҳәон Аԥсны аҭоурых, избан аԥсуаа ахақәиҭра зырҭаху, дарбан иалагаз ари аибашьра, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаҟоуп, ҳара ҳҭоурых, ҳмилаҭ рыԥсҭазаара, Асовет Еидгыла аныҟаз, уаанӡагьы амҳаџьырра ахаан иҟаз. Избан акәзар, ҳара егьырҭ амилаҭқәа реиԥш адунеи аҿы иҳамоуп алшара, иҳамоуп иаҳҭаху ахақәиҭра ҳара ҳажәлар рзыҳәа, ҳмилаҭ азыҳәа. Еиуеиԥшым аамҭазы аминистрра анапхгара азыруан Саид Ҭаркьыл, Сократ Џьынџьал, Сергеи Шамба, Леонид Лакербаиа, Константин Озган, Игорь Ахба, Максим Ӷәынџьиа, Виачеслав Чырыгба, Даур Ақаҩба. Рлагала дууп. Агәырӷьаратә еилатәара иалахәыз атәыла ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы адәныҟатәи аусқәа рминистр 30 шықәса ахыҵра аколлектив ирыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит Аԥсны адипломатиатә усбарҭа ашьақәыргылара аан ишанысыз имариамыз, аха аинтерес зҵаз амҩа. Аибашьра ашьҭахь аекономика-политикатә мацәаз иҭакыз ҳреспублика, Қырҭтәыла аганахьала еснагь аибашьра ашәарҭара шыҟазгьы, аминистрра имҩаԥнагон адәныҟатәи аполитика. Арҭ ашықәсқәа зегьы инанагӡо хықәкык ауп Аԥсны адәныҟатәи аполитика ахьчара, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Министерство иностранных дел Абхазии имело достойных руководителей. На протяжении трёх десятилетий МИД успешно справляется со своей главной задачей — защитой внешних политических интересов Республики Абхазия. В частности, МИД Абхазии внёс существенный вклад в развитие дружественных российско-абхазских отношений. В 2008 году произошло важное событие в истории нашей страны — признание независимости Республики Абхазия Российской Федерацией и рядом других государств. Министерство вносит весомый вклад в дело укрепления внешнеполитических позиций Абхазии на международной арене, обеспечения её подобающего места в региональном и международном контексте. В этот знаменательный день хочу пожелать всем сотрудникам внешнеполитического ведомства крепкого здоровья, благополучия, новых успехов в в дипломатической деятельности на благо нашей Родины. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит 30 шықәса раахыс адәныҟатәи аусқәа русбарҭа иарҳаз аԥышәа ацҵара ишаҿу. Иалкаан аус шыруа Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа реизырҳареи рырӷәӷәареи аусхк аҿы. Уи инаҷыданы, жәларбжьаратәи аимадарақәа рырҭбаара, реихаҳара хықәкыс ишрымоу иҳәеит аминистр. Опираясь на накопленный 30-летием опыт, мы стараемся выдерживать эту планку и защищать максимально эффективно национальные интересы Республики Абхазия. Особое значение в нашей работе занимает, безусловно, укрепление союзнических отношений с Российской Федерацией. В прошлом году было подписано соглашение об урегулировании вопросов двойного гражданства. Происходит интенсификация диалога по всем актуальным аспектам межгосударственного взаимодействия. Идёт очень активная работа с российскими коллегами, и в том числе с новыми субъектами Российской Федерации. Республика Абхазия полностью поддерживает цели и задачи специальной военной операции. Кроме того, важное направление нашей деятельности — это расширение наших международных контактов на постсоветском пространстве, в Ближнем Востоке, странах Африки, Латинской Америки. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахеилак амаӡаныҟәгаҩ, ԥасатәи адәныҟатәи аусқәа рминистрс иҟаз Сергеи Шамба иҳәоит, иара анапхгара аназиуаз иҟаз аҭагылазаашьеи уажәтәи шеиԥшым, кыр ԥхьаҟа ишцаз. Иуҳәар алшоит ари аминистрра ӡрыжәуп ҳәа, азгәеиҭеит Шамба. Раԥхьаӡа акәны Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рырҿиаразы ашәҟәы аҵаҩит Сергеи Шамба. Иахьа иара иазгәеиҭоит уи дшазыгәдуу. Как я уже однажды говорил, мне посчастливилось подписать соглашение об установлении дипломатических отношений с самым большим государством в мире и самым маленьким государством в мире. Я подписывал соглашение с Российской Федерацией, с Венесуэлой, Никарагуа, с Тувалу, Вануату. Я рад, что пришедшие после меня молодые люди, Максим Гвинджия и потом Даур Кове, они продолжили эту работу замечательную, и при них вот было уже признание Сирийской Республики, что чрезвычайно важно для нас. Абхазская дипломатия даже в кругах вот этих международных дипломатов, которые участвовали в этом процессе, имела своё даже лицо. Как они говорили, абхазские дипломаты улыбаются, но ничего не уступают. Поэтому я хотел бы, чтобы вы улыбались, но никогда не уступали в наших коренных интересах. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсныҟа иааит Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Никарагуа, Венесуела, Белоруссиа, Ҭырқәтәыла уҳәа рҟынтәи аделегациақәа. С большой честью мы поздравляем вас и приветствуем на праздновании такой важной даты, 30-летия годовщины со дня образования Министерства иностранных дел Республики Абхазия. Мы с большой честью передаём правительству и народу Абхазии, Министерству иностранных дел Республики Абхазия братские приветствия нашего президента, команданте Даниэля Ортеги Сааведры. Иҳәатәуп иара убасгьы адәныҟатәи аусқәа рминистр 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы уи аусзуҩцәа шалкааз аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи рыла. Фатима Гергиаԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра 30 шықәса ахыҵра Инал Арӡынба идиныҳәалеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Шәара шәнапхгарала Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа қәҿиарала жәларбжьаратәи аренаҿы ахықәкы нанагӡоит. Агәра ганы сыҟоуп ҳаԥхьаҟа иҵегьы ишыӷәӷәахо ҳусеицуратә еизыҟазаашьақәа, уи ишалнаршо арегион аҿы аҭынчра аҭышәныртәалара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсуа дипломатцәа риубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Ҳара ҳазгәдууп аџьынџь дипломатиа знысхьоу амҩа. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа адунеи аҿы ҳтәыла ахаҿра аанарԥшуеит. Уи имҩаԥнаго адәныҟатәи аполитика иабзоураны иӡбазарц алшоит ҳтәыла алахьынҵаҿы акрызҵазкуаз азҵаатәқәа ҳәа азгәаҭоуп Инал Арӡынба ихьӡала иҟаҵоу адныҳәалараҿы. Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра аиҳабы Алхас Кәыҵниа Инал Арӡынбеи аколлективи дрыдныҳәалеит. Аԥсуа дипломатиа Аԥсны анҭыҵи аполитикатә зҵаатәқәа рыӡбараҿ иалшаз рацәоуп. Аусбарҭа қәҿиарала аус рыцнауеит Аԥсны азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа зегь раԥхьа инаргыланы Урыстәылатәи Афедерациа, азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Алхас Кәыҵниа аԥсуа дипломатцәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиара дуқәа аҭак зыԥхықәу русураҿы. Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара иаку асоциал-економикатә қәыԥшылара апрограмма алыршаразы ахԥатәи аусутә гәыԥ аилатәара. Аԥсны аганахьала уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аҳәынҭқарратә зинтә усбарҭа аиҳабы Нателла Ламиаԥҳа, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба, аҵара аминистр Инал Габлиа, амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуа, афинансқәа рминистрра аиуристтә усбарҭа аиҳабы Иаҭыр Ажьиба. Аилацәажәараҿы иазгәарҭеит апрограмма иарбоу 45 ус рахьтә 18 архәара шрымоу, иаанхаз 17 аус рыдулара ишаҿу, аҽа 10 аиқәшаҳаҭратә процедура ишахысуа. Излацәажәоз зҵаатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашәахтәи, аҳазалхратәи, агәабзиарахьчаратәи, аҵарадырратәи, атәанчаратәи азакәанԥҵарақәа реизааигәатәра. Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира сынтәа 30 шықәса ахыҵуеит. Уи инадҳәаланы зыԥсадгьыл азы зыԥсҭазаара иамеигӡаз рыхьӡ акамыршәразы еиҿкаау аусхкқәа рацәоуп. Аԥсны афырхаҵа Рафаел Царгәыш игәалашәара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аибашьра ианалагоз Рафаел Царгәыш 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иара Урыстәыла аҵара дышҭазгьы, иаразнак Аԥсныҟа дааит аԥсадгьыл ахьчаразы. Аԥсны афырхаҵа Рафаел Царгәыш аиааира ашьҭахь ақырҭуа диверсиатә гәыԥ иалаз анааныркылоз дҭахеит Гал араион аҿы. Арҭ амшқәа рзы дахьынхоз Гәдоуҭа ақалақь аҩнеихагыла аҟны икыдҵан амемориалтә ӷәы. Амемориалтә ӷәы аадыртит уи аиҿкаара зыбзоуроу Арсен Ҷедиеи афырхаҵа иаҳәшьаԥа Влад Герзмааи. Уи аҽны ицәажәоз хаҭала ибзианы дыздыруази ивагылан иеибашьуаз иҩызцәеи иҭынхацәеи азааҭгылон инысымҩа. Иара далахәын Гагра ахақәиҭтәра, нас деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҟны, изныкымкәа ӷәӷәала дырхәхьан. Аибашьҩы дахьыҟазаалак аамҭа, егьа царгьы аибашьҩы ихьӡ кашәаӡом, ихьӡ ыӡӡом. Аибашьҩы иқәнаго еснагь иара даԥшаауан. 30 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи, ари иахьа уажәраанӡа ихәҭазаргьы ҟаларын, аха досу аамҭак, аамҭак рымоуп, 30 шықәса аҵра азыҳәан иахьа. Нас дахьиз, дахьааӡаз, иахьизҳаз абра ашҭаҿы, абри аҩнаҿы ихьӡ наунагӡа абра ианызаауеит. Иирны иҟоу имиц абарҭгьы ианизҳаны, дызусҭадаз абри абра икыду ҳәа иҵааны, абас аҭоурых аҿы дазаанхаратәы абри иаҳбоуп, абарҭ рҩызцәа абас иҟалошәа. Убраанӡа агәаҵәа иӷран, ашәарыцара ашьхоума дахьыҟазаалакгьы, ус рымҳәои аԥсуаа, инамӡаша агарда гом ҳәа шырҳәоз акәхап, убыс агәаҵәа зыӷраз иакәын. Абри дқәыԥшӡан зынӡаск абра Аҷандара, нас дшыхәыҷӡази иаб адунеи иԥсахит. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, Аԥсны жәлар зегь реиԥш, абри ашҭа аҟынтәи ҳаҷкәынцәа абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылан. Аибашьра еибашьроуп, фҩык рыԥсҭазаара ақәырҵеит рыԥсадгьыл, абра ашҭа еицҭанхоз. Урҭ рыхьӡ акамыршәразы аиааира 30 шықәса анахыҵуа аҽны рыхьӡи рыжәлеи анҵаны акыдҩа алақәа абра икыдлараны иҟоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, еиқәшәаз зегьы, иаҳзааԥсаз, абри ҳаиҵбы ихьӡала абра еиқәшәаз аибашьра иаҳхашҭӡом ахацәа, ихашҭра ақәӡам, егьыс еибашьра уаҳа иҟамло, бзиара ҟало, бзиа шәақәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Аибашьраҟны агәымшәареи агәаӷьреи аазырԥшыз Рафаел Царгәыш 1993 шықәса рзы аиааира амш даԥылеит, аха иԥсҭазаара ҿахҵәеит 2000 шықәса рзы Егры аԥшаҳәаҿы. Усҟан Гал араион аҿы ацәгьоурақәа еиҿыркаауан ақырҭуа диверсиатә гәыԥқәа ирылоз, дара анааныркылоз иоуз ахәра иахҟьаны иԥсҭазаара далҵеит. Рафаел Амԥар аус иуан Гал араион аҳазалхратә ҟәшаҿы. Рафаел Царгәыш иеиԥш иҟаз роуп аиааира аазгаз. Рафаел Царгәыш иара дыҷкәынан, аха, ну, агәаӷь змаз хаҵара. Зла уи зегьы ирылаӡам. Уи ҳазшаз иҟынтә иумазароуп. Ахы инаркны аҵыхәаҟынӡа аибашьра ду ихы игеит. Аха уи аамышьҭахь 75 шықәса иҵуан аибашьра. Шәҩыла аԥсуаа рҵеицәа рхы ақәырҵеит Гал араион. Абжеиҳарак иҭахаз ихәыҵатәаны иреихсны иҭахаз роуп. Абри еиԥш иҟаз аҵеицәа роуп ақырҭуа Гал араион 15 шықәса игарц иҭахын, изымҭаз. Сынтәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраҿы игаз аиааира ду 30 шықәса ахыҵуеит. Уи аҽнынӡа абарҭ аҩнқәа рҟны инхоз аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа хәҩык рмемориалтә ӷәқәа аҭыӡқәа рҿы икыдырҵаран иҟоуп. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аметрологиатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҳәынҭстандарт ахантәаҩы Нарсоу Сангәлиеи Урыстәыла атехникатә ҭышәынтәалареи аметрологиеи рзы афедералтә маҵзура анапхгаҩы Антон Шалаеви еиԥылеит. Ирылацәажәеит ашәага-загақәа рыҿиареи реиҭарҿыцреи ирызку азҵаатәқәа. Иара убас Аԥсны аҳәынҭстандарт аеталонтә база аиҭарҿыцрагьы. Аицәажәарақәа ирыбзоураны Урыстәыла Аԥсны аҳәынҭстандарт хәыда-ԥсада аамҭалатәи ахархәаразы ашәага-загатә мыругақәа анаҭеит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аҳҭнықалақь обиектқәа жәпакы рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит. Уи ицын ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, амуниципалтә усбарҭа ақалақь аргыларатә проект аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа. Аҳабла ҿыц Кьараз амҩаду аҿы акатран ақәҵара иаҿуп. Ианараахижьҭеи Аԥсны акатран ҭзыжьуа азауадқәа аус ахьырмоз иахҟьаны, уаанӡа изалшомызт уи аус амҩаԥгара. Иааиуа амчыбжь инаркны ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥыргалоит аҭаҟәаҭаҿарақәа рремонт. Убри аан еилкаатәуп ақалақь аҿы ишыҟоу ақалақь иаҵанакуа еиԥш, ареспубликантә трасса иаҵанакуа амҩақәагьы. Аха ақалақь аиҳабыра уигьы лаԥшыда иаанрыжьуам, рхахьы иргоит аҭаҟәаҭаҿарақәа рремонт. Ари ақалақь ахада идҵала иахьа абарҭ аиамақәа ахьыҟоу ирыцқьаны акатран ақәҵара ҳалагеит, ижәбоит, ахаҭара бзиоуп иара. Араҵәҟьа убыржәы актәи амҩа ҳәа ҳзышьҭоу ҳаналгалак ашьҭахь ҽаџьара ҳаиасуеит, нас ақалақь аганахь ҳаиасуеит, абри аиамақәа ахьыҟоу ирыцқьааны сахьынџьара акатран ықәҵаны иԥшӡаӡа иҟаҳҵоит. Аӡынра нҵәеит, хымз, ԥшьымз ҵуеит, акатран ҳазыԥшуижьҭеи акатран, абри азауадқәа ҳәа ҳазҿу акатран ҟазҵо аус руӡомызт убыржәы, ушьҭа мызкы аҟара ҵуеит аусура иалагеижьҭеи. Арахь мышкы амра ԥхоит, 10 мш ақәа ауеит, уи амшгьы ҳԥырхагахеит. Ара ақалақь иаҵанакуа амҩақәа рацәаны иҟоуп, Автодорааи ҳареи ҳаицәажәаны, убригьы ишаҭаху еиԥш аҭыԥ иқәаҳҵоит, иаарласны иԥшӡаӡа иҟалоит. Уи ҳара ҳаҟара аӡәгьы иҭахӡам, акатран ықәҵаны амҩақәа зегь ҟалар, аха нас ари шыҟоу жәбоит ҽа ганкахьала. 30 шықәса раахыс ақалақь аҩныҵҟа абри инвестпрограмма ҳәа иҟоу, убри нцәырҵ инаркны уиаҟара ақалақь аҩныҵҟа ашколқәа ҟарҵон, абаҳчақәа ҟарҵон, аха амҩақәа, ахаҳә каԥса ақәҵара уи аӡәгьы аинвестпрограмма иқәимыртәаӡацызт, иахьа ақалақь ахада ибзоурала убри апрограммагьы ақәыртәара даҿуп, нас, иҟаҳҵараны иҟоу рацәоуп ақалақь аҩныҵҟа иҵегь иаарласны уи ибартә еиԥш иҟало. Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҿы ашҭа арҽеира иаҿуп. Уи хыркәшахоит маи анҵәамҭаз аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ашҭа ԥшӡаҿы имҩаԥыргарц. Аҟәа ақалақь ахада днеины ибеит аиҭашьақәыргыларатә усқәа шцо Гәыма амҩаҿы. Ара ахаҳәтә ҭӡамц еиҭашьақәыргылан, уажәы абордиурқәа рыргылара иаҿуп, анаҩс атротуар ҟарҵоит. Иҳәатәуп Гәыма амҩа иаҿыгоу ахәышәтәырҭахь ицо амҩа абетон шықәҵаз. Аҟәатәи ашьхаҟынтә ақалақь уахьалаԥшуа актәи аҭоурыхтә комплекс аҿы аиҭашьақәыргыларатә ус дуқәа иаҿуп. Иҟаҵатәу ахьырацәоу азы ааигәа еиуеиԥшым адекор аелементқәа ахьыҟарҵо ацех маҷгьы аадыртит. Всё правильно продумано здесь, это всё правильное решение, что здесь на месте производили элементы. Ари 30 шықәса аахыс абри аколоннада ҳәа ҳзышьҭоу аӡәгьы даламкьысӡацызт, ибгеит, ибааит, ахыб иамаз инаркны зегь аилаҳара иаҿын. Ақалақь ахада идҵала Беслан Федор-иԥа Ешба аспециалистцәа адгылан, иахьа ижәбоит, ареставрациа иаҿуп, иаарласны абра иԥшӡаӡа ишәны ишахәҭоу иҟалоит, нас, аԥшырҭа ижәбоит, амшын икаххаа улаԥшуа, ҳақалақьуаа абра инхо, асасцәа иаауа Урыстәылантәи абра иааины, абри аҩыза аԥшӡара иахәаԥшуа иҟалоит, иаарласны иаҭаху амаҭәахәқәа зегьы ааганы ишьҭоуп, ара ижәбеит, уахгьы-ҽынгьы ақәа анауагьы аусура иаҿуп. Аҟәатәи ашьхаҿы иҟоу аӡыршә еиҭашьақәыргылахоит. Уажәы ареставраторцәа аӡыршә иҭагылоу аскульптура абӷьыцқәа еиҭашьақәдыргылоит. Аӡыршә акәша-мыкәша иахьаҵанакуагьы еилдыргоит, аскамқәа, агәамсам еизгарҭа дыргылоит. Агәамсам ахькарыжьуа арҭ атәарҭақәа ҳауаажәлар рзыҳәан, ҳақалақь аҿы инхо рзыҳәан абарҭ зегьы ирҿыцны иԥшӡаӡа иҟалоит зегьы аҵыхәтәаны аусурақәа ҳанрыдалак ашьҭахь. Аҟәатәи ашьхаҟынтә ақалақь уахьалаԥшуа ахыхьтәи аԥшырҭа атротуартә плитка шьҭаҵоуп. Излахкааз амхуп, аҿыц ҳаракырала еиҳахоит, ауаа ршәарҭадара азҿлымҳара азуны. Ашьхаҟынтә ақалақь алаԥшра зыруадаҩуа еимиааз аҵлақәа, аекологцәа ишрабжьырго ала, ихырффахоит. Аҟәатәи ашьхахь ухазгало амҩаҿы иҟаҵахоит алашара, иахьаҭаху ашьаҟақәа ргылахоит. Ацҳа ҟаԥшь аҿы иацырҵоит ашьҭашьақәыргыларатә усқәа. Ацҳа хызкаауа дрыцқьоит, иахьаҭаху идырҿыцуеит, алашаратә цәаҳәақәа адгьыл иҵарҵоит. Атротуартә хәҭа адемонтаж ҟарҵеит, идырҿыцуеит. Ари нас ижәдыруеит, ацҳа ҟаԥшь ари асимвол ҟазшьа амоуп, ари анкьа асовет ҳәынҭқарра анаҟаз ианаауаз асасцәа ақалақь аҿы инхоз ахаан ирдыруан, ара нас ижәдыруеит, зны-зынла ҳабеиқәшәо ҳәа анеибаҳҳәалак, ақалақь аҿы асовет ҳәынҭқарра анаҟаз ацҳа ҟаԥшь ҳаҿ ҳаиқәшәоит ҳҳәон. Убри азыҳәаноуп иахьа ишаҭаху ааҵара ҳзаҿу, даара иԥшӡахоит ара ҳаналгалак ашьҭахь. Араҵәҟьа ианыз асахьақәа зегьы анҵаны, иԥшӡаӡа ишәны аҵыхәтәаны. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ инеины ирбеит 17-тәи ашкол аспортзал аиҭашьақәыргылара иахьаҿу. Ара иара убас ҿыц иҟаҵахоит аҽыԥсахырҭеи абҩарҵәыра рҽахьазыҟарҵои арҵаҩцәа рзы ауадеи. Ахԥатәи ашкол аҿы акрыфарҭа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Мызкала иалгараны иҟоуп. Мызқәак раԥхьа ари ашкол аҿы ақалақь ахадара ацхыраарала иԥсахын актәи зал аҿы адашьма. Абас хәыҷы-хәыҷла ҳаицхырааны иагу-иабзоу зехьынџьара иҟаҳҵалоит. Ақалақь ахада уи дазҿлымҳауп. Есымша уи ауп дызхәыцуа, ахәыҷқәа ҳаԥхьаҟа ҳзықәгәыӷуа ахәыҷқәа роуп, убырҭ ирыхәаша ҟаҳҵалоит ҳаԥхьаҟа зегьы. Анаҩс Аҟәа ақалақь ахада днеины дахәаԥшит аҳҭнықалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа иахьышьҭарҵаз атротуартә плитка. Аинрал Аршба имҩа аҩны 47 анхацәа иҟарҵаз аҳәара ала, ақәа анауаз рышҭаҿы аӡы меизаларц абетон ықәырҭәан. Иара убас аҩны акәша-мыкәша атротуартә плитка шьҭаҵан. Абра агәылацәа рыхьӡала ҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп зегьы. Абра акыр шықәса даара иуадаҩын амҩа, ақәа анауаз, ахәыҷқәа роума, нас инхо ҳаума, ҳазегьы даара иаҳцәыуадаҩын абра аныҟәара, аӡыноума, аԥхыноума, иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп Аԥсны анапхгара, иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Аҟәа ақалақь ахада Беслан Федорович Ешба, иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп ҳдепутат абра иалху Дима Маршан, аџьабаа збаз, анаплакқәа зегьы, аус адызулаз, иахьа ара ҳашҭа ижәбоит, иҟаҵоуп, ирԥшӡаны иҟаҵоуп, амҩа еиҿкаауп, зегь рыла иахьа ҳаиҿкаауп. Беслан Ешба иара убас игәеиҭеит ишықәырҵаз атротуартә плитка Аиааира апроспект 186 аҩны азааигәара. Беслан Ешба дыҩналаны ибеит аҩнусбарҭа номер 3 аҿы Аҟәа ақалақь ахадара ацхыраарала еиҭашьақәыргылаз ауадақәа. Ара Беслан Ешба илаԥш иҵашәеит аҩналарҭаҿы игылаз атерминал. Аҩнусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Матуа иҳәеит, ауаа акоммуналтә шәахтәқәа ршәараан ҳаамҭа иашьашәало амругақәа лассы-лассы рхы ишадырхәо. Иаҿуп, идҳарбоит рномергьы, дара рхаҭагьы иааины иашьцылахьоу ауп, иҭарҵоит, даараӡа иманшәалоуп. Ашьцылара хәыҷык ицәгьан аԥхьатәи аамҭазын, аха шьҭа иаҳа иашьцылахьан. Тарас Шамба ихьӡ зху апарк аҿы шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥысуеит. Иқәырхит амҩахәасҭақәа рҿы иажәыз аплитка. Апарк аҿы аӡы ҭамтәаларц иҭабо иҟарҵоит. Еиҭашьақәыргылахоит аӡыршә. Уи аамҭазы уа иҭоу аԥсыӡқәа ыиагахоит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы иҟоу аӡыршә ахь. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәеит, еизакны аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усқәа ақалақьтә биуџьет алшарақәа рыла ишыҟарҵо. Ара уажәраанӡа 25, 27 шықәса арендла ҳақалақь ауаҩы иман арендла, аха аамҭа анааи, иренда аамҭа анца, ирымаҳхын ақалақь, абраҵәҟьа нас ишыжәбо еиԥш, ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар рзыҳәаны ирԥшӡаны абра хаҳә каԥсы ықәҵаны, алашарақәа ҟаҵаны, атәарҭақәа ҟаҵаны, ишахәҭоу еиԥш иԥшӡаны, абри арахь дшыҟоу еиԥш убыс иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Абри иахьа иаҳбахьоу, ҳхы ахьысхьоу абри апарк аҿы ҳахьгылоу инаркны ҟәрышьла ари ақалақь ахадара ахахьы иагоит, ақалақь ахатәы биуџьет алоуп ишыҟаҳҵо. Аҟәа аиҳабыра излазгәарҭаз ала, аиҭашьақәыргыларатә усқәа ртемп иацҵахоит, афинансқәа рганахьала аиҵахара ҟалом амш ирнаҭар. Амра Амҷаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аоператехникатә ҟәша аусзуҩцәа аԥжәаратә усурақәа мҩаԥыргеит аӡиа Риҵа иахьаҵанакуа. Абахә иаҿыбгаз амҩа анаркыр алшон. Убри аҟнытә уи ԥыржәар акәхеит. Уи ашьҭахь амҩа ианаҳалаз зегьы дрыцқьеит амашьынақәа ԥықәсылада рныҟәаразы. Аҟәа ақалақь аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, арҽеиратә усурақәа инарымаданы лаҵарамза 18 рзы аӡыршәтә аанкылахоит аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩа, авокзал, адыгақәа рымҩа, Вием, ақалақь агәы, иара убас аҳаракыратә ҭыԥқәа, аџьармыкьа, алашарбага, Ҷанба имҩаду, Турбаза, Кәыдрытәи амҩаду. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, лаҵарамза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 8, 13, ҽынла 19, 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшынӡы, аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.